Nus deev Muas, Muas muaj me nyuam, Muas thiaj ua ib siab mus yuav yawg ruam. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, kuv tau txais ib zaj me neej neeg los ntawm ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Tus me niam tsev no, nws kuj muab sau tuaj hais tias lub sij hawm thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog ib khub niam txiv uas sib hlub kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau los sib qaum ua nkawd lub neej, nkawd kuj los muaj ob tug me nyuam. Ib tug ces yog kuv, kuv yog tus ntxhais hlob, ho muaj ib tug yau kuv, yog kuv tus niam hluas. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis muaj tub li, muaj ob leeg xwb. Xyoo ntawd tsis zoo xyoo kiag, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj rau siab khwv xws li lub teb lub chaw, peb kuj muaj noj muaj haus xws li lub zej lub zos thiab. Ces xyoo ntawd kuv txiv tau mob ib tug mob uas hnyav heev, ces kho tsis tau kuv txiv, ces kuv txiv tau xiam lawm. Thaum kuv txiv xiam tag li no, ces kuv niam kuj yog ib leej niam uas zoo nkauj thiab kuv niam yog ib leej niam uas tej tej lim kawg nkaus. Peb cov kwv cov tij txhua leej txhua tus yeej ntshaw kuv niam los ua lawv tus niam tsev kawg nkaus. Tiam sis hais txog ntawm kuv txiv cov kwv tij ces muaj poj niam tag nrho ib yam nkaus lawm, ces lawv cov poj niam kuj tsis tso cai uas lawv los yuav kuv niam thiab. Hais txog ntawm kuv niam los kuv niam kuj tsis kam los yuav lawv cov kwv tij no, vim yog kuv niam yuav kuv txiv es kuv txiv twb tau tso kuv niam tseg lawm, kuv niam kuj tsis kam yuav lawm thiab. Ces kuv niam tsis kam yuav, ces dhau li ntawd ces kuv niam thiaj los nrog pog thiab yawg nkawd nyob tau ib lub xyoos. Thaum nyob tau ib lub xyoos ntawd ces kuv niam mas yog ib leej niam uas zoo zoo nkauj kawg li. Kuv niam yog leej niam uas txawj txawj kwv txhiaj thaum hluas nkauj, luag teb luag chaw yeej cav cav kuv niam thiab. Ces thaum no kuv niam cov hluas nraug mas kuj muaj ib co yuav poj niam lawm, ib co mas kuj tsis tau yuav, hnov xov hais tias kuv txiv tau xiam lawm es kuv niam rov qab rais los ua ib tug poj ntsuam. Ces kuv niam cov hluas nraug rov qab tuaj tham kuv niam thiab, luag tej tom tej los hnov hais tias kuv niam nrauj no kuv niam tus txiv tuag lawm no ces lawv rov qab tuaj tham kuv niam zom zaws. Thaum no kuv niam thiaj li txiav txim siab mus yuav kuv niam ib tug qub hluas nraug uas nyob rau tim peb niam tais lawv lub zos. Ces thaum no pog thiab yawg nkawd thiaj muab kuv niam quas uas mus yuav tus Hmoob no, los yog tias peb txiv tshiab no. Thaum kuv niam mus yuav txiv tshiab no, ces pog thiab yawg nkawd tsis kam kuv tus niam hluas thiab kuv wb rau kuv niam. Pog thiab yawg nkawd hais tias pom chawj, wb twb loj loj lawm ces cia wb nrog pog thiab yawg nkawd nyob es nkawd mam tu wb. Wb loj ces wb twb pab tau pog thiab yawg nkawd lawm thiab, tsam ib pliag mus yuav txiv tshiab los txiv tshiab tsis hlub. Ces thaum no wb haj yam muaj kev tu siab. Ces pog thiab yawg nkawd tsis kam, ces kuv niam quaj quaj kawg nkaus, kuv niam hais tias thov, kuv yog tus hlob es tsis muab kuv rau kuv niam los puam chawj, kuv txawj noj txawj haus, kuv txawj ua lawm ces kuv tuag tsis tau tshaib. Es thov muab tus me niam hluas yau rau kuv niam es coj mus deev kuv niam lub siab, vim kuv niam nco kuv txiv dhau lawm. Ces kuv niam thov thov kawg nkaus, ces kuv niam thiab txiv tshiab nkawd no thiaj muab tau ib choj nyiaj los muas kuv tus niam hluas no mus nrog txiv tshiab thiab niam nkawd nyob. Thaum no nkawd mus lawm ces tshuav kuv nrog peb niam pog thiab peb txiv ntxawm nkawd nyob. Thaum ntawd mas peb txiv ntxawm yeej yuav xub yuav poj niam zog kuv txiv lawm thiab. Ces peb txiv ntxawm mas nws kuj yug ob peb tug tub thiab yug ob peb tug ntxhais thiab. Peb txiv ntxawm mas yeej xub yuav poj niam dua kuv txiv thiab kuv niam nkawd, ces me tub me nyuam loj dua kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm. Ces thaum no kuv niam mus ua niam tshiab lawm mas kuv nco ntsoov hais tias kuv niam mus lawm kuv nco nco kuv niam kawg nkaus li. Kuv nco nco kuv niam mas kuv mus hnov leej twg lub suab lus hais li kuv niam xwb mas kuv twb quaj es kuv twb nco kuv niam. Thaum no yus twb loj loj lawm, yus twb paub paub txog yus niam hais tias yus niam txoj kev hlub es hlub yus li cas, yus txiv txoj kev hlub es hlub yus li cas lawm. Thaum no kuv niam ua ib siab mus yuav kuv niam tus txiv tshiab no, ces kuv nrog pog thiab yawg nkawd nyob mas kuv nco kuv niam mas nco tshav ntuj nrig. Tsis pom qab yuav mus piav qhia leej twg, kho kho nco nco kuv niam, kho kho siab khuav, niam tsis pom qab mus qhia leej twg. Ces pog thiab yawg nkawd thaum ntawd mas nkawd nrog peb nyob thiab peb nrog nkawd nyob es pog thiab yawg nkawd tsis tau tuag mas nkawd yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Ces tom qab no kuv kuj tsis tau loj thiab, kuv nyuam qhuav pib tiav hluas nkauj nyuam ncua xwb, ces peb pog thiab peb yawg nkawd tau xiam, ces pog thiab yawg nkawd tuag tag lawm. Ces thaum no tshuav kuv, ces kuv nrog rau txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv nyob. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv yeej tsis hlub kuv kiag li. Thaum no ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv hais tias pog thiab yawg nkawd tuag tag lawm ces lawv yeej tsis hlub kuv. Ces lawv niaj hnub coj kuv mus tso rau pem teb uas kuv mus yug qaib yug npua thiab kuv mus pub qaib pub npua los kuv mus de zaub nyuj zaub nees pem teb xwb. Peb txiv ntxawm no nws yog ib tug neeg ua lag ua luam, muaj nyuj muaj twm muaj qaib muaj npua coob coob kawg nkaus nyob rau pem teb. Ces thaum no kuv mus pw pem teb ces kuv niaj hnub niaj hmo de zaub nyuj zaub nees los pub tus npua thiab pub nyuj pub nees nkaus nkaus xwb ces kuv yeej tsis tau los nram tsev no li. Ib cim pab tsiab peb caug ces kuv thiaj tau los ib lwm los yog ob hnub tej ntawd xwb ces kuv rov qab lawm. Peb niam ntxawm los yog ib tug neeg heev heev tas zog thiab. Yus los ces niam ntxawm cem cem tas zog ces yus twb tsis kam los hauv tsev, yus txawm nyob pem teb. Yus nyob pem teb ho tsis muaj leej twg cem yus, yus mus de zaub noj zaub npua tsuag tsuag los rau npua noj tag, de zaub nyuj zaub nees rau nees thiab nyuj noj tag ces yus ho tau los so me ntsis thiab ho tsis muaj neeg cem yus. Ces thaum no kuv nyob pem teb hauv nkaus xwb ces xyoo ntawd ces peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tseem hais tias nyob los kuv nyob xwb xwb, kuv cav tsis ua dab tsi, yug tej qaib tej npua ntawd xwb los kuv niam ua tsuag tsuag tag nrho tsuas yog pub tshais pub hmo xwb. Ces nkawd yuav luaj ib daim teb rau kuv es kom kuv nim no luaj daim teb ntawd tso ua daim teb nplej caug ntawd rau kuv. Pog thiab yawg nkawd thiaj tau noj thiab tsis tag li ntawd los kuv thiaj tau noj, yuav laig dab thaum es peb caug thiaj tau noj. Ho niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv ces lawv tsis ua liaj ua teb, vim yog txiv ntxawm yog ib tug neeg ua lag ua luam xwb ces peb niam ntxawm mas tawm cov khaub ncaws paj ntaub thiab ua cov khaub ncaws paj ntaub es xaws khaub ncaws mos ntawd, khaub ncaws es cov niag paj ntaub Nyab Laj es xaws ntawd. Peb niam ntxawm no mas yeej muaj ob peb tug viv ncaus nyob tim Meskas thiab ces peb niam ntxawm yeej ua cov paj ntaub no xa mus rau Meskas nkaus nkaus xwb. Ces peb niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej tsis mus no ua liaj ua teb ces cia kuv mus zov nkawd cov nyuj cov twm thiab kuv mus ua liaj ua teb nkaus nkaus xwb. Ces thaum no kuv kuj mus ua liaj ua teb ces xyoo ntawd txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd luaj tau ib daim teb rau kuv. Ces kuv thiaj li mus zov daim teb ntawd thiab kuv mus pub qaib pub npua ces xyoo ntawd txiv ntxawm nkawd kuj muaj ob tug tub uas tiav hluas nraug ntsuag. Ib tug mas nws kuj tsis tau loj pes tsawg, ho ib tug mas yeej tiav hluas nraug ua nraug laus li lawv hais, tiam sis tus no mas nws yog ib tug neeg tawv tawv tas zog. Ces thaum no txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tsis tuaj rau qhov tias niam ntxawm pais pem nroog los niam ntxawm pais xa paj ntaub mus rau niam ntxawm cov niam tais tim ub lawm. Ho txiv ntxawm ces mus ua lag ua luam lawm ces tshuav kuv thiab cov me nyuam thiab txiv ntxawm cov me nyuam peb nyob xwb. Ces thaum no txiv ntxawm ib tug tub nws thiaj li tuaj rau pem teb ces nws hais rau kuv hais tias nws tuaj ua kuv luag thiab nws tuaj nrog kuv ua teb. Ces wb ua teb txog 1 moos ces nws hais tias kom kuv los ua su noj ces kuv kuj los ua su rau wb noj tag ces wb rov qab mus ua teb dua. Wb mus ua teb ces nws tsis los tsev lauj, hmo ntawd ces nws mus yos hav zoov, nws pais tua nas thiab tua noog tau hav zoov ces nws los txog tsaus tsaus ntuj ces nws tsis los tsev. Ces nws nrog kuv pw, lub sij hawm nws nrog kuv pw ntawd ces wb yeej ib leeg vov ib daim pam thiab, tiam sis mas niag tsev teb xwb ces tsis muaj dab tsi xov li. Yeej pw ua tib las, nyob ua ke ntawd pw ua ke ntawd noj ua ke ntawd xwb ces tsuas yog hais tias pw ua tib las xwb. Tiam sis kuv xav hais tias tej zaum yog kuv tus nus xwb ces tsis tsim nyog kuv tus nus yuav ua li no rau kuv thiab. Ces thaum no kuv tus nus no txog ib tag hmo ces nws cia li muab kuv khawm nkaus. Nws hais rau kuv hais tias ciaj thiab tuag los nws yuav nrog kuv pw xwb. Kuv hais rau nws hais tias me nus, koj yog kuv tus nus tsis tsim nyog koj yuav ua li no rau kuv. Kuv yog koj tus muam lawm, koj ua li no rau kuv, kuv yuav qhia koj niam thiab koj txiv lawm. Ces thaum no nws cia li muab kuv mos kiag ces wb sib mos sib mos sib mos sib ntswg sib ntswg ces kuv tsis yeej nws. Ces nws thiaj nce los sab saud, ces nws nce los sab saud ces kuv muab kuv daim tiab coj los mus rhais kiag, tuav kiag rau ntawm tes ces nws muab kuv sab ceg no ntaus kiag ces nws xav ob nrig rau kuv sab ceg ces kuv ob sab ceg tuag kiag lawm ces kuv tsis muaj zog li. Ces nws xuas nws ob hauv caug nrhab hlo kuv, ces thaum no nws nrhab hlo kuv lauj, ces kuv quaj nrov las. Kuv quaj nrov las ces kuv hu kom leej twg pab los tsis muaj leej twg pab kuv li. Vim yog peb lub xa nas ntawd muaj tib lub xa nas xwb, luag tej yeej muaj ntau ntau lub thiab tiam sis peb tsis ua ua ke. Yeej yog hais tias mus kev li 30 nas this 20 nas this ntawd mam txog ib lub tsev xwb. Ces thaum no kuv quaj kuv hu los tsis ua neeg pab, ces tus nus no muab kuv pov qhov ncauj kiag, ces kuv tus nus hais rau kuv hais tias yog kuv tseem quaj tseem qw thiab ces nws muab kuv nyem caj pas kom tuag, ces nws tuav rawv kuv lub caj pas. Ces thaum no kuv quaj nrov zog qw nrov zog, ces nws haj yam nyem kuv lub caj pas mob zog xwb. Ces thaum no nws nce hlo kuv, ces nws muab kuv ua tau kiag li lawm, ces thaum no nws ua kiag tau kuv li yog ntxij yog nkawm lawm ntag. Ces kuv chim chim tas zog, ces nws nqis plhuav, ces nws hais rau kuv hais tias puas zoo kuv thiab. Kuv hais rau tus nus no hais tias koj yog kuv tus nus, koj tseem muab kuv ua li no yuav ua cas zoo kuv es zoo koj los? Nws hais rau kuv hais tias peb txiv neej mas zoo peb tshaj plaws tib si, yog poj niam puas zoo. Ces thaum no nws yeej nrog kuv pw, ces nws nrog kuv pw ces thaum yuav kaj ntug dua nws rov qab los nrog kuv pw ib leeg ntxiv. Ces kuv yeej tsis kam kiag, kuv quaj quaj los nws thiaj no sawv nuj nuag, nws sawv nuj nuag ces nws nco nrov nrog kuv pw. Ces nws pw tag ces hnub ntawd nws ntxias kuv ib hnub hais tias kom kuv tsis txhob qhia nws niam thiab nws txiv, tsis txhob qhia leej twg. Es yog kuv xav tau dab tsi los nws mam hais kom nws niam thiab nws txiv nkawd xa tuaj rau kuv. Ces kuv hais tias kuv yuav qhia nws niam thiab nws txiv, tsis tag li ntawd los kuv yuav tuaj es kuv yuav hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias vim yog nws muab kuv ua li ntawd tag lawm. Ces thaum no nws hais rau kuv hais tias kom kav liam kuv txhob qhia xwb, kuv hais tias li cas los kuv yuav qhia. Kuv chim chim tas zog li kuv tsis pom qab ua li cas, ces kuv quaj quaj kawg nkaus, ces nws hais rau kuv hais tias koj yuav qhia los koj qhia koj, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis hlub koj. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv yuav xaiv koj no ces nkawd xub xaiv kuv, koj yuav tuag los koj tuag koj, nyob ntawm koj xwb. Tab sis kuv yeej paub hais tias koj qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis cem kuv, lawv tsuas cem koj xwb. Rau qhov hais tias koj yog ib tug ntxhais, yog koj tsis kam ces kuv yeej ua tsis tau, koj yeej kam kuv thiaj ua tau thiab. Kuv hais rau nws hais tias kuv yuav ua cas tsis kam, kuv twb tsis kam li na, es koj muab kuv ntaus koj muab kuv mos es kuv cas yeej koj, kuv yog poj niam ne, kuv lub zog me me ne. Thaum no nws ua heev li heev rau kuv xwb, nws hais rau kuv hais tias yog kuv tseem qhia thiab ces nws ua kom kuv tuag xwb ntag. Ces nws nrog kuv nyob tau ob hmo pem teb los nws yeej ua kuv tau ob hmo nkaus. Tsis paub hais li cas lub ntuj tsaus zus ces yeej ntshai tsam nws nrog yus pw. Kuv mas ntshai tshaj plaws li. Ces nws nrog kuv pw pw li ntawd ces nws los tsev lawm, ces kuv yeej tsis tau los tsev kiag li, kuv yeej rawv pem teb xwb. Kuv nyob rawv pem teb xwb ces kuv yeej tsis los tsev kiag, kuv yeej tsis tau kev los tsev, tsuas yog hais tias txhuv tag ces lawv xa txhuv tuaj rau kuv xwb. Ces thaum no nws yeej ua tus xa txhuv tas li tuaj rau kuv. Nws ua tus xa txhuv tas li tuaj rau kuv noj, nws yeej xa zaub xa mov tas li tuaj rau kuv noj. Ces thaum no nws yeej tuaj nrog kuv pw cuag li niam txiv, nws yeej tuaj hlub hlub kuv tas zog cuag li kuv yog nws tus poj niam. Thaum no ces nws tuaj txog tav su los nws yeej xav tau yus tav su kom yus thiab yus sib ua tav su xwb los nws yeej kom yus ua li. Ces thaum no zoo li nws thiab yus cia li sib muaj siab zoo nkaus cia li sib swm li lawm thiab. Ces wb cia li sib ua sib ua li ntawd lauj, wb sib ua sib ua li ntawd twb tau li ib lub xyoos los yeej tsis muaj leej twg paub txog wb txoj kev sib daj sib deev li. Ces thaum no kuv hais rau tus nus no hais tias kuv loj loj lawm na, kuv ntas ntas cev tsam ib pliag kuv muaj me nyuam. Kuv hais rau koj hais tias yog kuv muaj me nyuam lawm, thaum ntawd niam hlob txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd yuav noog tuaj mus ces kuv yuav qhia hais tias yog koj. Thaum no koj thiab kuv wb yog nus muag wb sib yuav tsis tau thiab ne, yuav ua li cas? Ces nws hais rau kuv hais tias nws yeej tsis pub muaj, yog nws tsis cia muaj lawm ces yeej tsis pub leej twg ua kuv muaj li. No kom kav tsij cia kuv, nws deev kuv, deev deev hnub twg nws nrhiav tau ib tug hluas nraug los yog kuv nrhiav tau ib tug hluas nraug uas tuaj yuav kuv lawm, ces nws wb mam tsum xwb. Rau qhov hais tias nws niam thiab nws txiv los tsis kam yuav poj niam rau nws thiab ces nws nco poj niam dhau hwv lawm. Thiab nws tuaj nrog kuv pw pw, ces zoo nkaus nws cia li muaj yees nrog poj niam pw lawm thiab ces kom kuv cia li cia rau nws ua xwb, txawm li cas los nws ua tso, nws yeej yuav, nws tsis yuav tau kuv los nws mam nrhiav nws ib tug phooj ywg uas tuaj yuav kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias yog li ntawd no tsam ib pliag niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd cem lawm, koj nrog kuv pw npaum li no. Kuv hais rau koj hais tias ua txij ua nkawm los yog hais tias ua nkauj ua nraug, wb twb tsis yog nkauj yog nraug ne, wb twb yog txij yog nkawm ne, wb yog nus muag xwb. Yog hais tias hnub twg niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd paub ces nkawd yeej muab wb tua kom wb tuag xwb. Ces thaum no tus nus no yeej tsis kam kiag li, tus nus no rau siab ntso nrog kuv pw. Nws mas ua tus hlub hlub kuv tas zog, nws yeej yog tus xub xa txhuv thiab xa khoom noj khoom haus tuaj rau kuv tas li xwb. Ces kuv yeej tsis tau mus tsev li lauj, ces nws wb sib deev sib deev, thaum ntawd tau ib lub xyoos ntau kiag ces kuv muaj me nyuam lawm tiag nawb. Kuv muaj me nyuam lawm ces thaum no kuv plab loj zuj zus, kuv tsis paub hais tias yog ua li cas li, kuv nyob nyob ces kuv cia li qaug qav. Kuv cia li qaug qav ces kuv cia li ntuav ntuav ces kuv cia li mus de tsis tau zaub nyuj zaub nees los pub tej nyuj tej nees li. Ces thaum no tus txiv ntxawm tus tub no yeej tuaj nrog kuv nyob ces nws mus de zaub nyuj zaub nees nkaus nkaus xwb ces nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Ces thaum no kuv muaj me nyuam lawm lauj, kuv tsis pom qab ua cas, ces thaum no mas yus nyob npab npab nauj thiab ces tsis paub hais tias yuav pais coj mus ntaus thiab mus kaus pov tseg li. Ces thaum no muaj lawm ces kuv hais rau nws hais tias zaum no ntshe kuv muaj me nyuam lawm pob, cas zoo nkaus kuv nkees nkees thiab zoo nkaus kuv qaug qaug qav kuv ntuav ntuav tas zog. Nws hais rau kuv hais tias tej zaum tsis tau muaj rau qhov nws twb tsis ua kom kuv muaj. Thaum kuv muaj me nyuam lawm los nws tseem rau siab ntso ua kuv tas zaj tas zog thiab ces zoo nkaus kuv cia li swm swm nws tas zog thiab nws swm swm kuv thiab, yus yog ib tug ntxhais ntxoj ntxhais ntsuag ces yeej tsis tau muaj leej twg hlub yus ib txwm li, ces zoo nkaus nws hlub hlub yus ces zoo nkaus yus cia li hlub hlub nws li lawm thiab. Ces thaum no kuv yeej tsis kam kiag los nws yuav ua xwb ces tau muab rau nws ua. Yus tsis kam los nws tuaj nrog yus pw ces nws yeej muab yus tsuam kiag ces kom yus ua tsis tau pa, ces kuv yog ib tug neeg me me ais thiab. Ces nws yeej ua li no rau kuv lauj, ces kuv yeej tsis pom qab los tsev, kuv yeej tsis tau los tsev li, yuav los qhia leej twg li, yeej tsis muaj leej twg tuaj cuag kuv pem teb es kom kuv qhia tau li. Ces thaum no tsuas muaj hnub muaj hmo uas me nyuam loj zuj zus tuaj mus lawm xwb. Ces thaum no nws yeej tsis hais li cas rau kuv li lawm lauj. Ces thaum no kuv hais rau nws tias, zoo nkaus kuv txawv txawv heev lawm, kuv lub cev kheej kheej. Koj ntsia kuv puas yog neeg muaj me nyuam mas? Kuv ntsia kuv zoo nkaus neeg muaj me nyuam lawm es seb koj yuav hais li cas. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv mus tsev es kuv mus tham hluas nraug es kuv mus yuav txiv. Tsam ib pliag nws niam thiab nws txiv paub ces nws niam thiab nws txiv yuav cem nws heev thiab yuav muab wb tua es kom kuv mus yuav txiv. Ces thaum no kuv yeej tsis muaj txog ib tug hluas nraug qhov twg es kuv yuav pais yuav leej twg tub theej nws txhoj li thiab, ho nws yeej nrhiav tsis tau ib tug hluas nraug rau kuv li thiab lauj thaum no. Ces kuv muaj ib plab me nyuam lawm lauj, ces nyob nyob ib hnub ces niam ntxawm thiaj li tuaj mus saib kuv rau pem teb. Tuaj mus saib kuv rau pem teb ces niam ntxawm ntsia kuv txawv txawv, ces niam ntxawm ntsia kuv lub plab loj loj zuj zus tuaj lawm. Ces niam ntxawm thiaj los qhia txiv ntxawm hais tias niag nkauj ntsuag tus qab tus twv ntawd mus nyob pem teb es nws ua nws li cas ces nws cia li muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Ces thaum no txiv ntxawm thiaj li tuaj, txiv ntxawm tuaj txog ces txiv ntxawm ua hav heev rau kuv, txiv ntxawm hais rau kuv hais tias kom kuv cia li qhia xwb seb yog leej twg, yog kuv tsis qhia ces txiv ntxawm yuav muab kuv tua, ces txiv ntxawm muab rab phom coj los mus khuj kuv hais tias kom kuv cia li qhia seb kuv nyob pem teb es tus txiv neej twg muaj poj niam los yog tsis muaj es lawv saib tsis taus kuv es lawv muab kuv ua, kom kuv cia li qhia txiv ntxawm xwb. Ces kuv yog ib tug ntxhais tsis txim txiaj nyob pem teb xwb, yus twb ntsuag ntsuag no luag teb luag chaw twb saib tsis taus yus es tseem muab yus lub cev rau luag ua thiab. Ces thaum no txiv ntxawm yuav muab kuv ntaus tiag tiag ces kuv tsis qhia los txiv ntxawm muab kuv ntaus kiag lawm, txiv ntxawm xuas ib nplawg rau kuv kom kuv qhia. Kuv tsis qhia, txiv ntxawm haj yam sib zog ntxiv kom kuv qhia xwb. Ces thaum no txiv ntxawm muab kuv ntaus ntaus kuv siav tag, tej kab tej kab tus pas luaj cas kuv siav luaj ntawd. Ces txiv ntxawm yuav muab kuv ntaus kom tuag xwb xwb, ces txiv ntxawm muab rab phom los mus khuj kuv hais tias kuv tsis qhia ces ntxawm muab kuv tua kom tuag. Ces thaum no kuv thiaj li txiav txim siab qhia txiv ntxawm hais tias tsis muaj leej twg, tiam sis mas vim yog txiv ntxawm tus tub uas thaum tuaj txog pem teb es thaum ntawd txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd mus ua lag ua luam es txiv ntxawm mus yuav nyuj yuav twm lawm ho niam ntxawm ces mus xa paj ntaub mus rau tim Meskas lawm. Es nws tuaj txog ces nws wb pw ua ke hmo ntawd ces nws cia li muab kuv deev hmo ntawd tag ces nws tuaj tas li ces tuaj deev kuv. Nws tuaj deev kuv tas li xwb ces deev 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 coom kuaj tau ib xyoos ntau no ces kuv thiaj muaj me nyuam. Ces thaum no txiv ntxawm chim heev ces txiv ntxawm hais tias niag maum dev xyob txhiaj, cas koj yuav mus xyob kuv lub neej tag ib puas tsav yam. Yeej tsis yog hais tias tim kuv tus tub, yeej yog tim koj xwb. Ces txiv ntxawm zuaj ob zag phom rau saum ntuj ces txiv ntxawm muab kuv ntaus muab kuv ncaws. Kuv ces pov pes rhees rau hauv tej kaum tsev txhuas, txiv ntxawm ua heev rau kuv ces txiv ntxawm hais tias zaum no ces txiv ntxawm yuav muab kuv tua kom kuv tuag mus li li ntag, kom ntiaj teb tsis txhob hnov txiv ntxawm nkawd lub moo phem cas kuv yuav mus liam ua luaj li. Thaum no txiv ntxawm muab kuv ntaus heev, thaum no txiv ntxawm tus tub los kuj nyob nram tsev lawm thiab pab tsis tau kuv. Ces hmo ntawd txiv ntxawm los tsev lawm ces tag kis txiv ntxawm thiab niam ntxawm thiab tus tub lawv rov qab tuaj. Ces txiv ntxawm hais rau kuv hais tias nim no kom yog hais tias kuv hais tsis yeej txiv ntxawm tus tub ces no txiv ntxawm muab kuv tua kiag xwb, ho yog hais yeej yog txiv ntxawm tus tub tiag tiag no ces txiv ntxawm muab txiv ntxawm tus tub tua pov tseg. Ces thaum no txiv ntxawm tus tub los nws kuj ntshai ntshai thiab ces nws ua av ua av, ho hais txog ntawm kuv los kuv kuj ntshai ntshai thiab. Ces txiv ntxawm tus tub mas thaum no mas nws hle tag nrho 100 zaj yam, nws yeej tsis lees li lawm, nws tias nws tsis tau li. Nws tuaj ces nws tuaj nrog kuv pw los wb yeej tsuas pw li nus muag xwb, wb yeej tsis tau hais tias yog sib ua sib daj sib deev li. Yog kuv mus nkawg kuv qhov twg los xwb ces txiv ntxawm tus tub yeej tsis lees 100 zaj yam li. Ces thaum no txiv ntxawm yeej ntseeg txiv ntxawm tus tub 100%, txiv ntxawm yeej tsis ntseeg kuv li. Ces kuv hais npaum li cas los txiv ntxawm yeej tsis ntseeg kuv, kuv hais npaum li cas, kuv ua heev npaum li cas los txiv ntxawm tus tub yeej tsis lees li. Ces thaum no txiv ntxawm muab kuv ntaus hnyav heev, txiv ntxawm muab kuv ntaus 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 ces kuv sab sab tas zog ces txiv ntxawm hais rau kuv hais tias, kav tsij yug me nyuam pem teb es nyob twj ywm pem teb tsis txhob los tsev, zoo li kuv ces kav tsij ua maum dev nyob pem teb yug me nyuam pem teb xwb. Kuv mus nkawg kuv leej twg tus, txiv ntxawm tus tub ntawd nws yog ib tug neeg txim txiaj ua neeg muaj qab muaj haus, yog ib tug neeg paub qab paub haus paub tab. Ib tug niag maum dev xyob txhiaj uas zoo li kuv, tu qab tu twm, niag ntsuag xyob txhiaj, niag ntsuag plab loj zoo li kuv no, yeej tsis yog txiv ntxawm tus tub ib zaug li ntag, yeej yog kuv mus nkawg lwm tus es kuv ntshaw txiv ntxawm nkawd lub neej es kuv yuav txwm ua kom txiv ntxawm lawv puas koob puas npe, txhob muaj neeg tuaj fwm lawv xwb. Ces txiv ntxawm cem cem kuv kawg nkaus, ces niam ntxawm cem cem kawg nkaus li thiab. Ces niam ntxawm hais rau kuv hais tias, ib tug niag maum dev xyob txhiaj uas maum dev tsis txim txiaj zoo li kuv, es kuv yuav ua niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv lub meej mom puas tag? Yog hais tias kuv tseem qhia hnub twg kuv qhia hais tias kuv plab me nyuam ntawd es niam yog txiv ntxawm tus tub tus, kuv tseem yuav tom li ntawd thiab. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd muab kuv tua kom tuag thiab tsis tag li ntawd los nkawd muab kuv ntsia, muab ntsia thawv los ntsia kuv lub hauv siab kom tshab sab tod, thiab muab kuv hab tes ntsia mus rau saum tus ntoo xwb. Kuv yog ib tug neeg uas twb tsis muaj ib qho no qab hau dab tsi, twb tsis muaj ib txoj kev cia siab dab tsi rau niam ntxawm nkawd. Es zoo li kuv xwb es kuv tseem los mus hais li ub li no rau txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tus tub, ces thaum no ces nkawd ntshai ntshai nkawd tus tub tas zog li. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ua heev heev rau kuv, ces lawv rov qab los tsev, ces txiv ntxawm muab kuv ntaus ib zaug sab sab li ntawd tag, ces kuv tsis pom qab ua li cas li. Ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd los mus tsev lawm, ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd hais tias kom kuv cia li mus de zaub nyuj thiab kuv mus de zaub npua los pub npua. Es lawv rov qab los tsev lawm es kuv nyob kuv es saib hnub twg kuv yug me nyuam hnub twg es kuv tuag lawm ces lawv tuaj faus kuv xwb. Ho yog kuv ciaj no los kom kuv ua kuv neeg rau pem teb es kuv lub neej ces nyob pem teb xwb, tsis paub hais tias tus me nyuam ntawd leej twg tus, kuv tom tsis tau ces kav liam. Ces thaum no txiv ntxawm thiab niam ntxawm thiab niag tub dev niag nus dev ntawd rov qab los mus tsev lawm. Niag nus lwj nus liam ntawd nus dev rov qab los tsev lawm ces thaum no tshuav kuv ib leeg nyob pem teb ces sab sab kawg nkaus. Txiv ntxawm muab kuv ntaus ces kuv doog tag, kuv maj mam ua nyuj nkag mus khawb tau ib kawg qos los pub npua, kuv maj mam ua nyuj nkag mus de tau ib qho, tho ib qho kav tsawb los pub nyuj thiab. Ces thaum no kuv los pw, ces kuv niam pw ntsaj qaws, pw ntsaj qaws sab thiab tsis sab los kawg tig tsis tau cev. Kuv hnov kuv ib ce ces niam loog tag, kuv hnov kuv lub taub hau ces mob mob, txiv ntxawm muab kuv lub taub hau nplawm nplawm ces kuv hnov kuv lub taub hau ces niam mob diam dawm. Ces kuv quaj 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 hmo ntawd tawm tag kis ces kuv xav hais tias kav liam pom cawv kuv ua ib siab mus tuag. Niam ntsuag niam ntsuag txiv los cas zaum no lawv tseem saib tsis taus yus, lawv tseem tuaj deev yus muaj me nyuam li no thiab txiv ntxawm lawv los tseem yuav ntaus yus tag npaum li no. Yus tsis kam rau nws ua los nws yuav muab yus tua ib zaug, thaum muab kam rau nws ua tag los txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd yuav muab yus tua ib zaug. Ces kuv tu tu siab kawg nkaus, ces hnub ntawd kuv mus de zaub nyuj ces kuv thiaj mus txog pem roob ces kuv quaj quaj. Kuv quaj quaj ces kuv mus de tau ib teg ntsim kab tawm hnyuv coj los tuav tuav tag, kuv niam xav hais tias kuv yuav noj kom kuv tuag kiag. Los kuv niam xav hais tias tsam ib pliag kuv tuag kiag lawm es kuv niam noj ntawd haus tsis tau tag es lwm tiam kuv rov qab los ua neeg es kuv rov qab txom nyem npaum qub. Quaj quaj tag los rov qab nyob ces kuv mus de zaub nyuj zaub npua los pub tag ces hnub ntawd kuv nyob nyob tau muaj ob peb vas thiv tom qab ces txiv ntxawm thiaj coj tau ib tug tub ruam mas yog niam ntxawm lawv cov dab laug cov tub. Ces txiv ntxawm coj tuaj yuav kuv ces txiv ntxawm hais tias xyov kuv yog leej twg tus me nyuam, xyov kuv plab me nyuam ntawd xyov yog leej twg tus me nyuam es kuv tom tsis tau, es kom tus tub no ruam no tuaj khaws kuv pais yuav. Ces thaum no tus tub ruam no mas nws yeej hais lus qab qab thiab nws piav tes ntau xwb, nws hais lus ces yeej tsis meej. Ces nws piav tes xwb lauj, ces kuv quaj quaj kawg nkaus ces kuv tsis kam yuav. Txiv ntxawm hais rau kuv hais tias yog kuv tseem tsis yuav tus tub ruam no thiab ces seb kuv plab me nyuam kuv yuav pais yug qhov twg, kuv twb tsis muaj me no tsev nyob qhov twg yug me nyuam thiab. Tsam kuv yuav yug pem liaj pem teb los txiv ntxawm nkawd yeej tsis pub kuv yug ib tug neeg uas zoo li kuv. Ces thaum no txiv ntxawm cem kawg nkaus li, txiv ntxawm cem cem kuv kawg nkaus ces kuv tsis pom qab ua li cas li. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los yuav tus tub ruam no, kuv los nrog niam ntxawm tus dab laug lawv nyob. Ces thaum no tus tub ruam no kuj tuaj noj tshoob noj kos raws li Hmoob txoj cai rau ntawm niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiab. Ces thaum no kuv mus yuav tau tus tub ruam no, tus tub ruam no ces nws kuj ruam ruam thiab nws kuj tsis paub ua noj ua haus li, nws tsuas yog hais tias poob nrog poj niam pw es nruab hnub ces nrog yus nram teb los niag qeeb qeeb tas zog ua liaj ua teb los twb ua tsis tau. Sim neej no yuav txiv ruam mas thiaj txawj lwj siab tsoom me phooj ywg tsoom me viv ncaus. Yus los yug kiag me nyuam es no yus twb sab sab es liab ntsha tsuas ntawd los nws yeej tsis paub hais tias los khawm yus es los hais yus ib los li. Tus txiv ruam wb no, wb mus pw nram teb ces wb mus txog rau niam dab laug thiab dab laug lawv los, lawv lub siab phem phem zoo li kuv tus niam ntxawm thiab ces lawv yeej muab kuv coj mus pw nram teb hauv nkaus xwb. Ces thaum no wb mus pw nram teb ces kuv muaj ib plab me nyuam ntawd ces kuv mus pw nram teb ces twb txog txog caij ces kuv yuav los tau me nyuam. Ces wb pw txog ib tag hmo ces mob mob kuv plab heev ces kuv ntsaj ntsaj ces kuv tus niag txiv ruam no, kuv niag txiv ruam no nws tseem piav piav tes thiab nws hais hais lus ib yam aj rau kuv xwb ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv mob li cas ces kuv hais tias mob mob kuv lub plab ntawm kuv plab me nyuam loj loj es kuv yuav los yug me nyuam. Ces kuv niag txiv ruam no tsis paub qab ua cas li ces nws cia li sawv mus rauv taws ces zaum tib pob nram qhov cub xwb ces kuv ho mob me nyuam tsuag tsuag ob peb nyuag zaj xwb. Ces kuv tau tus me nyuam no, thaum kuv tau tus me nyuam no kuj tau ib tug me nyuam tub uas dawb paug thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Ces kuv thiaj li khaws tus me nyuam no, ces kuv thiaj li mus muab tau ib txog tab pam coj los mus khi kuv tus me nyuam txoj hlab ntawd. Ces kuv thiaj li mus muab rab liag los hlais tus me nyuam tus hlab ntawd tag ces nyob ib pliag zoj xwb ces lub tsho kuj poob lawm thiab. Thaum lub tsho poob tag ces tus no txiv ruam no tsis pom qab ua cas li ces kuv piav piav tes rau nws hais tias kom nws los coj kuv pais pw, es kom muab kuv daim tiab coj los kauv tus me nyuam ntawd zoo zoo, es muab lub tsho coj mus faus, los sis muab tsho coj mus cia es nim no tag kis nqa coj mus faus puag tom tsev ces nws kuj ua li kuv hais thiab. Ces tag kis ntawd kuv thiaj hais rau nws tias kuv tshaib tshaib plab es kom nws ua ib qho mov rau kuv noj ces nws ua ib qho mov kuv noj tag ces kuv hais rau nws hais tias kom nws los tom tsev tso, nws los hais rau niam thiab txiv nkawd tuaj tos kuv hais tias kuv tau ib tug me ab me me aiv li ntawd lawm es kom lawv tuaj coj kuv los pem tsev. Ces kuv tus txiv ruam no thiaj li coj kuv no thiaj li los hais niam thiab txiv lawv tom tsev ces lawv tuaj coj kuv los mus tsev. Thaum lawv coj kuv los mus tsev no los lawv yeej tsis hlub kuv kiag ces kuv ua kab ua noog cawm tus me nyuam no loj tag ces kuv nyob nyob tom qab no kuv kuj los muaj kuv tus txiv ruam no ob tug me nyuam thiab, ib tug los kuj yog tus ntxhais, ib tug los yog tus tub. Kuv niam xav hais tias kuv yuav muab kuv tus txiv ruam no nrauj los kuv niam xav hais tias nrauj tag es tsis muaj chaw nyob. Puas chawj kuv lam yuav nws nyob rau ntawd es nws ruam ruam los yus piav piav tes rau nws ib chim ces nws twb paub yus cov lus tag ces nws twb mus ua lawm thiab. Nws ruam ruam yus cem cem nws tag los nws tsis txawj cem yus es kav liam ua ib siab nrog nws nyob. Ces kuv thiaj ua ib siab los nrog nws nyob laus li no es niaj hnub niam no ces kuv me tub me nyuam twb loj tag, xeeb leej xeeb ntxwv los kuv twb muaj tag lawm thiab. Tab sis kuv tu tu siab rau kuv lub neej hais tias tiam neej no kuv nqa rau ntawm ntawv phem. Kuv niam los ua neeg nyob, niam ua ntsauj ua ntsuag txaus los niam mus yuav tau txiv los niam yuav tau ib tug txiv ruam ruam es tiam neej no kuv niam los ua kuv lub neej tsaus ntuj nti. Tsis pom qab mus qhia leej twg, niam tsis pom qab mus tso pa rau leej twg, tsis muaj ib tug nyab ib tug nus nyob qhov twg es yuav mus tso pa rau li. Ces niaj hnub nim no kuv tej me tub me nyuam lawv yeej txawj yeej ntse tag, kuv yeej txhawb lawv mus kawm ntaub kawm ntawv, lawv txawj ntse tag, lawv los ua hauj lwm tag lawm thiab. Lawv kuj los yog ib co neeg txim txiaj, kuv kuj muaj ib tug ntxhais uas mus Mes Kas lawm thiab, kuv tus ntxhais los kuj zoo zoo nkauj nrog rau kuv tej me tub me nyuam zoo zoo nkauj zoo nraug kawg. Qhov kuv chim tshaj plaws mas yog kuv chim rau ntawm kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus txiv ntxawm tus tub nkawd. Niaj hnub nim no kuv los ua kuv neej laus li no, kuv yeej tsis mus tsuj lawv ib taws tsev, kuv yeej tsis mus xyuas lawv. Vim yog txiv ntxawm nkawd thiab niam ntxawm lawv yog cov neeg siab phem uas siab lim hiam. Hais txog ntawm tus nus deev kuv ntawd, nws kuj mus ua nws lub neej tsis zoo, nws kuj yuav tau ib tug poj niam, ces tus poj niam ntawd xiam, tseg tau ob tug me nyuam rau nws, nws mus yuav tau tus thib ob no los txog los tsis txawj sib hlub, ces tus thib ob no khiav lawm thiab. Ces niaj hnub no nws mus ua neeg lwj neeg liam, mus ua neeg tsis txim txiaj, nrog me nyuam laib lees rau ub rau no xwb. Ces niaj hnub no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los kuj ua lub neej uas txom nyem kawg, niam xav hais tias lawv muaj tag npaum ntawd ntshe yuav tsis txawj pluag. Ua cas lawv kuj txawj pluag, lawv kuj txawj txom nyem xws li lub teb lub chaw lawm thiab, tam sim no kuv ho muaj ho lawv ho pluag. Es niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces xa xa xov rau kuv hais tias kom kuv mus xyuas nkawd kawg, tiam sis kuv tu tu siab es kuv twb tsis mus mog. Kuv niam piav kuv tej me dab neeg neej neeg no rau kuv tej me tub me nyuam, es kuv tej me tub me nyuam hais tias kav liam tsis txhob mus. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv ib txwm tsis hlub kuv es peb yeej tsis muaj niam tais yawm txiv. Ces kuv yeej tu siab nrho hais tias kuv tsis muaj neeg muaj tsav es kuv los ua lub neej twm zeej nrog kuv tus txiv los laus li no. Es kuv los muab kuv txoj sia los dai kuv tej me tub me nyuam xwb os mog. Es niaj hnub no kuv tej me tub me nyuam los loj tag ces kuv twb tsis nyuaj siab lawm. Es kuv zaj me neej neeg ces los muab hais xaus li no lawm nawb mog. Ua tsaug rau tus me niam tsev uas koj zaj neej neeg yog ib zaj tu tu siab rau ntawm koj lub neej kawg li. Es kuv ho muab tham tau li cas los peb mloog li ntawd, es qee los kuv ho muab tso tseg lawm los thov koj ua tus niam tsev koj ho zam lub txim pub rau kuv yog tus hais thiab nawb mog. Ua tsaug ntau rau kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem nrog kuv mloog los txog thaum xaus no. Tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb mog.